«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Явка. Килеү. Явка на выборах. Һайлауға килеү. Явка на выборах. Һайлауға килеү. Глава Башкирии заявил, что явка на предстоящих мартовских выборах в республике составит около 70%. Рөстәм Хәмитов белдереүенсә, республикала 17 мартта буласаҡ һайлауға 70% кеше киләсәк. Глава Башкирии заявил, что явка на предстоящих мартовских выборах в республике составит около 70%. Рөстәм Хәмитов белдереүенсә, республикала 17 мартта буласаҡ һайлауға 70% кеше киләсәк. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».